Professor Snuip Snot fan de bisteboat. Hé, dan mei dy snoade snút, wat fynst der no wer út? It is drok op it wetter. Oeral farre boaten. Grutte boaten en lytse boaten, motorboaten en sylboaten. Professor Snoad fart ek op 'e mar mei de bisteboat. Hy hat de bril op it puntsje fan de kninesnút. Dan kin er alles goed sjen. Och, oh, ja. Wat is it hjoed drok op 'e mar. Ik kin hast gjin wetter mear sjen. De bisteboat dy moat mar efkes oan 'e wâl. Midden yn de mar leit in eilân mei in protte boskjes en in protte boaten. Mar der is noch krekt plak foar de bisteboat. Eefkes letter lizze de bisten lekker yn 'e luie stoel op it eilân. Pieter hat iiskâlde ranje makke. Mm, dat smakket. Lekker, hè? As it glês leech is, geane de bisten it wetter yn. Ja, doe mar, professor. De professor wol net mei te swimmen. Hy docht de eagen ticht en falt yn 'e sliep. Snoarket it oer it eilân. De boskjes trilje deroer. Mar dan fart der in boat foarby mei in grutte lûdsprekker op it dak. Hallo, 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 hallo. Wa kin it hurdste sile? Doch allegear mei mei de hurdsilerij. Moarn om alve oere falt it earste skot. Wa't it hurdste farre kin, kriget in prachtige priis. Zegt it foar, zegt it foar. Hallo, Wol hallo, alle hallo, boatsjes hallo. op it wetter. Ik skrik my in kninesturt. Hurdsilerij, moaie prizen. Mar hoe kom ik sa gau oan in sylboatsje? De bisteboat mei net meidwaan. Dat is gjin sylboat. De professor tinkt nei. Even tinke. Hy is ommers in grutte útfiner. De knapste útfiner fan hiel Fryslân, wat sille we no ha? Dy kin dochs wol in sylboatsje útfine? Hy springt út de stoel en giet nei syn útfinerskeamer. Hy nimt in stik papier, in potlead en begjint te tekenjen. As de bisten weromkomme fan it swimmen, sjogge se in lege luie stoel. De professor is der net. Wêr soe er wêze? Romke de Mol knypt syn wiete swimbroek út en seit: Hy sil wol wer yn syn útfinerskeammerke sitte. Ik sil wol eefkes sjen. Romke tikket op 'e doar. It bliuwt stil. De professor heart him fêst net. De mol triuwt stadich de doar in eintsje iepen. Ja hear, hie er it net tocht, de professor leit hast mei de snút op in papier. Eh, wat is dat, professor? Dat, dat papier bedoel ik. Oh, oh, witsto it, Romke? No, ik skrik der suver fan. Ik meitsje in tekening fan in boat, Romke, sjoch. In tekening fan in boat? Ja. Wêrom, professor? Wy ha ommers wol in boat, de bisteboat. Ja, dat, eh, dat wit ik wol, Romke. Ik meitsje no in sylboatsje. Moarn doch ik mei oan in sylwedstriid op 'e mar. En wa't it hurdste sile kin, dy kriget in moaie priis. En, no, en, en dy wol ik winne. Romke sjocht in seil oan in lange peal en in roer achteryn. De professor tekenet fierder. Der komme touwen oan. Flachje. En in flachje. De tekening is klear. No moat er daliks oan it wurk. Oh, uh, ja. Uh, wolsto my moarn helpe mei it silen, Romke? Ik kin fansels net alles allinne dwaan. Ik, hè? Ja. Mar ik kin hielendal net sile, professor. En ik sjoch ommers ek hast neat. Ik bin sa blyn as, as in mol. Ik syl fêst de ferkearde kant op. It kin net misgean, Romke. Dêr hoechst net oer yn te sitten. Ik rekkenje op dy. Ja, ja, dan sjoch ik dy moarn en lûkst mar in moai t-shirt Romke kin neat mear sizze. De professor triuwt him de gong op en klapt de doar ticht. Dan strûpt er de mouwen fan syn útfinersjas omheech. Wêr sil er in sylboat fan meitsje? Wacht ris. Wachtsje. Fetsje Fiter hat in grutte tobbe yn har winkeltsje. Dêr sitte allegear lapkes yn. En dy kin er moai brûke. Hiel, hiel stil slûpt er derhinne. Koude lapkes út de tobbe. Hear, leit dêr net in wyt tafelkleed? Dat is in prachtich seil. Hy nimt de tobbe en it kleed mei. De peal fan de drûchmûne is in geweldige mêst. De toutsjes kin er ek wol brûke. Syn sneinske stipke ûnderbroek is in flachje en de breaplanke fan Piter Patat liket wol wat op in roer. Tefreden sit de professor yn syn boatsje. Moai, moai, wat in boatsje, boatsje farre kin ik wol, lavearje en soks foar de wyn, pom pom pom. Oh, soe er hurd sile wolle? As der no gjin wyn is dy't it tsjin it tafelkleed blaast, wat dan? Ja, dan krij ik de priis net. Wachtsje, ik sil myn eigen wyn wol meitsje. Eigen wyn meitsje? Oh, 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 as dat mar goed komt. Moarn al wer sjen.